بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم nekcem ij n nnida i lmenṭaqa n Buyafar, التي، أستغفر الله العظيم بكل ذنب عظيم. أوجه كلمتي للإخوان، i aytma n Buyafar iɛizzen, ntwara-ten, lḥala di ǧǧan, ḍḍulm di ǧǧan, aṭas n ḍḍulm dinni. U nhar-a, a kiwem ssiwreɣ la s ljemɛiyya, wala s nnaqaba, wala s lfidraliya, wala ayy ḥaja. Nhar-a, nec d wad nnhar i twatrajiɣ di nhar-a, bac ad ssiwreɣ s lmuhimma-ya i tuɣa xas nnaḍer, 3 snin necni ntnaḍar xas, bac a ɣaneɣ tiri di Lmeɣrib. Walḥemdu lillah, nassi-t, nkemmer x lkalima-nneɣ, waxxa tuɣa ɣaneɣ lɛaraqil, aṭas n lɛaraqil, la lwazir ddaxiliya wala lwazir lxarijiya. Walyum, ad nessiwreɣ s lmunaḍḍama ddawliya li ḥuquq linsan, wa nec كنائب الرئيس المنظمة الدولية لحقوق الإنسان. Nhar-a ad nessiwer x ij n insan basiṭ, itwaram, tuɣa teẓrim-t marra yeɛdu di Facebook, di lmawaqiɛ, teẓrim lḥala tuɣa di yeǧǧa, lmanakir i das ixerqen. Walyum, nec waddi twejjheɣ wina vidéo-ya, yeɛni bac ad ntaqmeɣ, niɣ bac ad ggeɣ ca n lmasail, la, bilɛaks, bilɛaks. La, wa din bu lintiqam, wa din bu ci ḥajet. Neccin nessawar, bqi aṭas n yiwdan, qqaren-as tsemma ufin lfurṣa, yeɛni rbaca, rmi yukta rxu ssida, nufa lfurṣa, yeɛni itewwaḍ, i ɣa nekka, neccin zeɛma aɛda, neccin murtaziqa, neccin ta, neccin ta, neccin ta, narzun g lfitna, narzun kta, kta. Nec qqaɣ-asen, neccin wa ɣaneɣ bu ij lmuckil ak rbaca. Ḥaca lillah, i ɣaneɣ lmuckil ak rbaca n Buxizzu. Neccin xas ad ggen beɛda nihni ad xzan mant ssabab n lɣaḍab n rbaca, yiweḍ ɣer lɣaḍab-nni. Wa yuci min yegga, fiɛlan. Yegga ij n ḥajet waddi bu ayyam-nni. Walakin xas nxes lɣaḍab i ma tsemsa ɣer mi yudef. Awwalan, nec tأكدɣ 100%. Yeɛni, imma rbaca iruḥ dinni, iruḥ ad yegg ca n ssabit i ca upuvri, ak lxinzir ḥejji, wa yarḍi ad as-yegg. Ula henni yeffeɣ-d mɛeṣṣeb, neccin nessen marra rbaca min yeɛna, wa kis bu lɛadawa. Walakin lyum, nessawar x yinni i d-issekkan, idda lmurtaziqa n tidet, i d-ittasen ɣer sbiṭar, theddaden ij n lmariḍ, aqed-d di sbiṭar, fi lkuma, yehrec, tasen-d ɣas dinni, theddaden-t. Qqaren-as aqqa abarcan a c-yegg, abarcan a c-yefɛel, abarcan a c-yessekk ɣer ḥbes, abarcan aqqa ɣas tinɛacin, abarcan a ḥedd iseɣ-diha. Min yeɛna ubarcan-a? Min yeɛna ubarcan-a? Min yeɛna? Xseɣ ad ssneɣ nec abarcan-a, min yeɛna? Ma d Muḥemmed Ssadis? Ma min yeɛna? Min yeɛna? Ha, min yeɛna? D ij n insan mutawaḍiɛ, wa ɣas ḥetta ij n ṣṣalaḥiyat bac yemter ixef-nnes ca n ḥajet. Aqt naib rais ljamaɛa. Yeɛni, am netta am lmuraccaḥin marra kif kif. Walyum, aẓun ssen. Netta ljamaɛa-ya ma ɣas ca n lxariṭa beɛda, ma qed meḥṭuṭa di ca n lxariṭa n Lmeɣrib meḥsub xas Buyafar wa ḥsub. Naẓun ssen neccin ssakina-ya. Ma ɣas ca n lmes'ulin, ma din ca n lmes'ulin i di ǧǧa lḥamas, i di ǧǧa lḥamas ad asen ad ssiwren x Buyafar-a. Walakin nhar-a, rmi nekka neccin, nɛam a sidi, kkant ljemɛiyat, kkant lfidraliyat, aqqa ma fuq, smeɛ ɣari ad c-iniɣ ij n wawal, aqqa ma fuq 180 jemɛiyya, 180 jemɛiyya ḥuquqiyya yetebbaɛen lmewḍuɛ-a wa, xaṣṣatan lmewḍuɛ-a wa n tnaqṭa. Walyum neccin nessen Buyafar, wa tأكدɣ-awem, qqaren-as aqqa zzefzafi, zzefzafi. Nhar-a negg zzefzafi, nhar-a negg di Buyafar. Nhar-a zzefzafi lḥaraki ad iweqqeɛ di Buyafar. Qa ǧinna tuɣa ssawreɣ ak lmes'ulin di lɛamala, uciɣ-asen ij n nnuqṭa, u nniɣ-t, u qa ɣari lliqa ak ssiyid lɛamil, wa kis ssiwreɣ ɣ tiwect in ca Allah, ɣari lliqa ak ssiyid lɛamil. Walakin neccin nessen, aẓun nessen ma neccin ɣaneɣ ca n lḥuquq, wa yak ɛibad Allah. Xmi ɣa nini ij n ḥajet, اللهم إن هذا منكر. Neccin d irhabiyen. Xmi ɣa nini qa lmes'ala-ya qa xarqen dayes lqanun, a nini neccin irhabiyen. Tektim bnadem di Bajju, tektim-t s ṭṭumubil, tarzim-t. Temɛawnem xas, tsekked lpanṭajiya-nnes a ssiyid abarcan, a sidi niɣ mubacaratan, parce que ar dinna tessiwled ij n wawal deg utilifun, wa texsed bu ṣṣulḥ, wa texsed bu ṣṣulḥ, cek texsed ad tged lfitna. Walakin lfitna-ya, neccin wa ntegg bu lfitna. Neccin belɛeks, neggad liṣlaḥ. Neccin neggad liṣlaḥ. Narezzu neṣleḥ pour lmenṭaqa n Buyafa-nneɣ. Mais lmenṭaqa n Buyafa min dayes? Fariɣa. Wa days ḥetta ijj n ḥajet nta zeɛma ca ssakina lli ɣars lḥuquq-nnes, niɣ ɣars ca n ttekwin, niɣ ɣars ca n l'hôpital. Wa days ijj n ḥajet, a lax Muḥemmed, wa days ijj n ḥajet. Fehmet ya la? Ac ɛeqbeɣ ɣar nnuqṭa-nni n ṣṣerḥ-nni, truḥ tekkint tarẓint, tfarcent, truḥ teggimt tekked lbanṭajiya-nni nnec n ayen-nni, ijj igga tajbaɛt, ijj igga winat. Armi thajamt zi hmar-nnes, nta mmi-s n tmurt thajamt zi hmar-nnes. Walakin ayenni, smeɛ ac iniɣ. Smeɛ ac iniɣ. Ɣani masala d leḥbes. Smeɛ ac iniɣ ijj n lkalima bac ad tugg deg umeẓẓuɣ-nnec. اليوم لقد حان الوقت، لقد حان الوقت bac ad yiri lḥisabat ad ṣeffant. Lḥisabat wa d bu s lpunyet wala s lhujum wala s lirhab. Lḥisabat ad tiri qanuniya. D wa kik issawaren nhar-a. Qa issawar kik, nɛam a sidi, ta d lmunaḍḍama lḥuquqiya kik issawaren. U nhar-a nniɣ-ac-t, qa tuɣa weɛdeɣ i yat Buyafa, nniɣ-asen qa din ijj mufaja'a ad tiri. Nhar-a qa ttṣaraḥeɣ ɣawem zzays. اليوم nec tmettareɣ المنظمة الدولية لحقوق الإنسان، yeɛni ad ssiwreɣ nhar-a mamec xseɣ. Nhar-a Buyafa aqa-t g ijj n lhacaca, aqa-t g ijj n ḍḍuɣuṭ, aqa ɣars ijj n lḥuqra tuqiɛ ɣarneɣ di Buyafa. Wac manaya tmenniɣ-t i aytma ṣḥab Buyafa, ccabab, الشباب الذي ضاع ببويفار. Qa ssawreɣ kiwem a ccabab Buyafar, ad tekkarem ad tbeddem x uḍar-nwem. Nhar-a, xmi tnikkar neccin كمجتمع مدني, tnikkar nessawar x lḥuquq, min teggen nihni, dɣya tarran-t aqa مسألة سياسية. Dɣya neddakwar neccin, xmi ntemneɛ ijj lmisṭara, ntwara days ḍḍulm, ntwara days winat, neccin dɣya ntarra-t مسألة سياسية. Maci ga bnadem ɣa d-ikkar ad issiwer x lḥuquq, as inim kenniw مسألة سياسية. La, qa tuɣa din ijj lxuṣumat jar-asen, la, qa tuɣa din. Maci lxuṣumat-nni tuɣa jar-aneɣ, min xef? Ma tuɣa ntmenɣa x ca n tmura n midden, niɣ nruḥ nṣeb, nruḥ nẓewwar ccawahid idariya, negga tejzi'at, niɣ negga ca n ḥajet, ha? Ini-yi, yallah ɛad wa d bu 15 yum, usin-d ɣawem din iwdan, tettan tejzi'a, tettan rruxaṣ. Xcim-asen ca a ssi Ḥejji. Ljamaɛa-nni ma tuɣa igga-t baba-c a Ḥejjini? Ama tuɣa igga-t baba-c a Ḥejjini? Qa wa teggi bu baba-c. Ta jamaɛa qarawiya n yat Buyafa, l'acraf. Yat Buyafa, aḥfad lmujahidin. Yat Buyafa, nihni awwel raya n ljihad zi tebda. Zi Bnu Ḥemṣa. Bnu Ḥemṣa Buyafa. Tweqqeɛ bu jamaɛat Iɛzanen. Iɛzanen-nneɣ ḥeqqen. Iɛzanen-nneɣ d ǧar-nneɣ, d aytmatneɣ. Walakin ayenni ma tsemyet, ما الاسم الذي يناسب المنطقة هو الاسم الذي نسميه ببني بوغفار إحبصاطن. جماعة بني بوغفار إحبصاطن. Yeɛni neccin أبناء حبصة. Neccin nekk-d marra zi أبناء حبصة. Yeɛni ɣarneɣ ttarix, ɣars lqurun, ما فوق 40 قرن. Ad tecc nhar-a, ad tɣeyyaḍ di ssakina, mayemmi? Nessawar lḥeqq. Nessawar lḥeqq. Neqqa manaya, اللهم إن هذا منكر. Neqqa, اللهم إن هذا منكر. Neccin tuɣa ntɣir ad itwajmeɛ ccmel. Saɛa wa twiri ɣur ijjen itmeɛ ccmel. Abad ad wejjheɣ lkalima lɛaila-nni n Ssid Rbaca, n Rbaca n Buxizzu. Inni, a Rbaca, qqaɣ-ac lkalima i cek a wma. Inni a Rbaca, inni ttasen-d ɣar ssiyed, wa d-ttasen-d bac ad arẓen ṣṣulḥ. Inni ttasen-d ɣars theddadent. Ttasen-d ɣars theddadent s yisem Muḥemmed Ubarcan. Qa d acu ig Muḥemmed Ubarcan, qa ac ifɛel Muḥemmed Ubarcan. Matta ṭṭariqa n ṣṣulḥ? Matta ṭṭariqa n ṣṣulḥ? Zid ɣa tessekkem Ḥejji, tessekkem zid flan u flan u flan u flan i d-yusin dinni. Matta ṭṭariqa n ṣṣulḥ zi ɣa teggem ṣṣulḥ? Neccin min das-nenna? Nenna-as qa din iryazen. Usin-d iryazen ṭawan ttaṣilat. Usin-d ɣarneɣ ggen-aneɣ ttilifunat. Ḥetta lɛailat-nneɣ itɛnan. Iwala ssiyed ra ɣa-n xaneɣ. Ra ɣa-n xafin cexṣiyyen, ra ɣa-n xafin, nnan-ayi a Bumedyen, xzar min ɣa teggeḍ ṣṣulḥ, nniɣ-as wah. Nniɣ-as nec ḥaca lillah, ad uyaɣ di ca n ḥajet di dda tsemma lɛunf. La. Nniɣ-as nexza tud ɣari. Jjit ad ar-as ig lɛamaliya. Jjit ad ig lɛamaliya, ad yeffeɣ ad yakk ɣer tarwa-nnes. Xmi ɣa yakk ɣer tarwa-nnes, ad yaryeḥ ijj tnayen simanat, tlata simanat, ad asen wujuh ṭṭayyiba, wujuh lḥasanat, wujuh الذين هم يحبهم الله ويحبون الله. Tsemma ad tiri ɣasen ur d acemrar. Wa d-issekka tiwd lbanṭajiya, lmuxerwiḍin, inni d-irezzun x lɛunf, inni wa nefɛen ca i ṣṣulḥ. Neccin xmi d-ɣa-yasen iwdan-nni, ḥaca lillah, ḥaca lillah, inna nuya ca n ḍḍedd i ca n yijjen. Belɛaks, belɛaks. Neccin waxxa tteggem dayneɣ ijj n lwejh, ticcem dayneɣ ijj n ḥacat, neccin wa neddi bu ca ukenniw. Neccin wa neddi bu ca ukenniw, ḥaca lillah a niri mec ukenniw. Ḥaca lillah a niri mec ukenniw. واليوم teqqaḍ الجماعة، الجماعة، الجماعة. الجماعة ma tɣir-ac n wemni, qa الجماعة n Ayt Buyafa. الجماعة n Ayt Buyafa. الجماعة n Ayt Buyafa. U nhar-a, wa ntbeddi bu x winat, wa ntbeddi x أي مطالب، أي إنسان وأي مواطن iddan sakin الجماعة. أي ijjen ɣas lmuckil من حقنا xas ندافع. من حقنا xas ندافع. Kenniw teggdem zzayneɣ tgem ddurat, teggdem zzayneɣ حتى zi الحضور لاجتماعات nwem. Ha? Wa tettut belli, wa tettut illa kenniw ناقص, wa teddim bu di زائد. Qa mri nexs, qa lḥerb, kenniw ma tsemmam-tt d lḥerb. Ccinwa wa ɣaneɣ bu lḥerb. Qa الاجتماع اللي كيتو nexs. Lwejha wa di tana. Ma jjin di الانتخابات, teẓrim-ayi, ssiwreɣ, niɣ neɛteɣ, niɣ tin. Ma الإخوان-nni i d-yessiwren, mca Ssi Ɛumar, والله يا ودي a Ssi Ɛumar. Teɛriḍ-aneɣ ccin, tedɛiḍ xaneɣ, teɛriḍ-aneɣ zeɛma منافقين, كذا, كذين, necc wa xak bu dɛiɣ a Ssi Ɛumar. حاشا لله lli xak dɛiɣ. Mac netta a Ssi Ɛumar, necc mecḥar i k-tessawar daki di jjin, tusid zay ca n wawar d aɛeffan. Jjin nniɣ-ac win d aɛeffan, niɣ win d aɛeffan, niɣ d win d aɛeffan. بالعكس, porque kenniw xmi ɣa yessawar ijj n ḥajet d lḥeqq, wa tqebbrem. Necc أول واحد ssawreɣ x ssakina-inu. حب من حب، وكره من كره. Necc nnayeɣ dak, akmi di qqam kenniw qa ɣer lḥajj, lḥajj, lḥajj Barcan. Necc nnayeɣ ksin-ayi-d iwdan di ṭṭumubil, tewqiɛen icekkamen, traɣan-d icekkamen, traɣan-ac-d, traɣan-ac-d qa fran iksid fran. Ma min teɛni cek? Min teɛni cek ad tmenḍaḍ الحياة الشخصية n bnadem? Min teɛni cek ممثل سياسي cek? حاشا لله ad tiliḍ ممثل سياسي. حاشا لله ad tiliḍ ممثل سياسي. Wa tɣir-ac wa nessin di lmecruɛ, d min ɣak المسائل الخروقات ɣak di الملفات. Ha? U qa theddad necc zzayes di الملفات-nni, theddad necc zzayes di Rrbaṭ. Belli wa zemmatu, u testeɣlid الفرص, twariyan ga الاجتماع اللي قريب من الصيد التقليدي, truḥ tgid-aneɣ lfitna. Min umi? Porque inni wa fehhmen ca wa ɣrin. Cek tarzuḍ المصالح nnec wa, tarzuḍ المصالح الخاصة, porque aqqec mẓeyya, aqqec ɣak ijj n ḍḍuɣuṭat zi العليا. Zi العليا, zi Rrbaṭ, theddad necc zzayes, الملفات nnec theddad necc zzayes. Acu tɣir necc wa nessin? أقسم بالله ila ɣari nnusax zzayesent. Bac ad tessned. Ɣari nnusax zzayesent. Qa mara kan awḍeɣ ɣa التحقيق, aqa tendemmed x nhar-nni i txerqed dinni. U tessned min i txerqed. Txerqed di taddart n jeddi. Temɣared di taddart n jeddi. A Ssi Muḥemmed, ay ayyaw iɛemraren. Acu i d-iniɣ, ay ayyaw iɛemraren, xza ma i txerqed. Xza wa c-yessemɣaren, wa c-yessiwḍen. Tariḍ lxir-nneɣ. Necc ɛemmas wa jebdeɣ ci zerɛib. Necc ma tuɣa teggeɣ ca n winat n lvidyuwat, teggeɣ-ten x uceffar-nni d lmunafiq-nni lḥajj i din tessarseḍ. Wenni c-iggin lɛadawa. Wa teggid cek bu i ssakina wenni. U marra من أحسن min ɣa teggem, aneɣ tbeɛdem neccin. Aneɣ tbeɛdem. Mara d-tadfed nican الجماعة tdafeɛ x المواطنين, tdafeɛ x winat, wa tdafeɛ bu x lmeṣlaḥa-nnec. Wa tdafeɛ bu x lmeṣlaḥa-nnec. Tdafeɛ di إطار القانون. Kenniw, tsunḍeḍ marra, tsunḍeḍ dinni min din tsunḍeḍ, tsunḍeḍ ɣar lmunafiqin i jdin yenḍen. Ha? Bra ma nniɣ mi tennid ar ǧinna deg tilifu, bra ma ssiwreɣ-d, bra ma ḥacaɣ, necc d aryaz xak على 100 درجة, a Ssi Muḥemmed. Necc, wa d xak tedɛiɣ ca, wa d ac-qqareɣ ca manaw-nni min ɣak. Fehmed? Aci ǧabbi. اليوم القيامة، لا بد أمام الله. لا بد أمام الله من حسب a Ssi Muḥemmed. Ama zeɛma qa ttaḥed ɣar lḥijj. Kur cehṛ, cehṛayn, qa ruḥ ɣar lɛumra, qa ruḥ ɣar lḥijj, lɛumra. Mi xak icedden. Taḥt arni d lmuɛṣiyat, lmuɛṣiyat i ɣak iddan. Qa cekka beɛda, txezzaɣ, necc qa xezzaɣ, xezzaɣ qa ɣas ma nandrec ɣa yeksin. Ha? Wa qa-yi, qad gaɛdeɣ Buyafa. Samar xafi lpanṭajiya-nnec. Samar-itent xafi. Ca texzar lɛaqiba-nnec mani ɣa tessiweḍ. Wa tettu. Qa di lmaḥaḍir d iqdimen, a ṛṛayes. Parce que ya wara, tjeɛɛel day tessiwreɣ nhar-a, parce que cekk i day d-ijebden. Cekk i day iḥeṭṭan wak ddenya, wak wa day yessiwḍen, wa day d-yessasen. Ha? Ka xza ssakina yesɣaqeḍ. Ka xza ssakina umi tfi arma d ljamaɛa, umi tfi arma tzenzed Buyafa ikmer. Tzenzed هباء منبوذا i Qebbac. Tzenzed i Qebbac, i ccarika Qebbac. Ha? Nhar-a kcina carc tɣabar a Ssi Abarcan. Ha, mani teǧǧid? Iwa nhar-a wa qqim bu ssawreɣ kik s ljamaɛa, s ljemɛiyya, ura s nnaqaba, ura s lfidraliya, ura s. Nhar-a ssawreɣ kik s منظمة دولية a Ssi Muḥemmed. والله ثم والله. Ḥama tẓrid ma kidi min ɛemmas wa tẓrid. والسلام عليكم ورحمة الله.